2018 ҫулхи суйлав нихҫанхинчен те уҫӑрах та тӗрӗсрех иртмелле. Ҫак ӗҫре общество пӗрлӗхӗсен витӗмӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Кун пирки паян республикӑри общество палатипе тӗп суйлав комиссийӗ ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнсан калаҫрӗҫ. Спасибо. Ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ иртет. Унччен вӑхӑт пур-ха, ҫапах та хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ларӑва уҫнӑ май Чӑваш Енри общество палатин ертӳҫи Алексей Судленков ҫитес ҫулхи суйлавран ҫӗршыв пуласлӑхӗ килнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та тӗп тӗллев – ӑна уҫӑ та тӗрӗс ирттересси терӗ вӑл. Общество палатипе тӗп суйлав комиссийӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫывхарса килекен суйлавра общество сӑнавҫисен ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркелӗҫ. Енчен те ытти ҫулсенче сасӑлав вырӑнӗсенче йӗркене сӑнакансем политика партийӗсенчен е уйрӑм кандидатсенчен пулнӑ пулсан, халӗ ытларахӑшне общество организацийӗсем палӑртӗҫ. Ирӗклӗ сӑнавҫӑсен йышне кӗме Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗ пулмалла, ҫавӑн пекех суйлав саккунне чухламалла. Анчах та депутатсемпе влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем вӗсен йышне лекме пултараймаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара суйлав кунӗнче Чӑваш Енре пин ытла сасӑламалли вырӑн ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.